dikirém transmigrasi hana soe lawan. Dicok tanoh, dipeugét bangunan, dipeugét nyoe, dipeugét jéh, banmandum seungab. Dipeugét konser, dipeugét dihina ureuëng Aceh, dipoh ureuëng Aceh hana soe bela. Nyoe nyang lôn peutrang bak ureuëng droeneuh kon lôn jak peugét perpecahan. Meunyoe droeneuh seunang ngon Indonesia, neutamong beujeuet keu menteri pih silakan. Ka hana lôn tham ureuëng jeuet keu menteri. Hana lôn tham jeuet keu gubernur lôn. Cuma nyang lôn kheun bak sabe, soe mantong bansa Aceh nyang ka hawa keu pangkat Jawa nyan lamiet Jawa. Dikeureuja bak Jawa, ideungoe peurintah Jawa, hana lé dideungoe peurintah nèk indatu dan huköm negara Islam Aceh. Meunan lé, teutap seumangat istiqamah. Bacut Bang Fadlun. Adakah peukheun, ureuëng nyang meunanda tangan nyan, neupeugah bunoe limong droe ureuëng. Peu kheueh ureuëng-ureuëng laén nyang na di luwa nyan peue hana rôh dalam ata nyan? Dalam ata tapeugah, dalam kesepahaman antara RI dengan GAM. Peue ureuëng-ureuëng laén dalam hon peukara Aceh Merdeka na i luwa nyan hana peureunah geuteupeue. Jeuet lôn bri tanggapan langsung, izin, Adoe Mahdi. Nyang peumulia Teungku Al Farouk, Teungku Damak dan rakan-rakan laén. Nyan sigohlom diteken nyan, awaknyan kan dijak nyan kan padum boh limong goe pertemuan. Sigohlom pertemuan nyan kan diduek pakat, dipakat ureuëng. Tapi meunyoe na lôn, han jeuet pakat, karena lôn, lôn lawan. Karena hana damé geutanyoe ngon musoh, hana damé ngon peunjajah. Sekalipun bak jipoh banmandum ureuëng Aceh nyan, geutanyoe han jeuet damé ngon peunjajah. Karena jih bansa asing di dalam kaedah geutanyoe meunyoe tameuaku droe teuh status droe sebagai bansa Aceh, sebagai hukum negara Islam Aceh nyang lagée geutameurunoe sabe geupeurunoe si ideologi Islam Aceh nyan. Lagée rumoh droeneuh, rumoh lôn Teungku Damak. Jeuet jamé jak kuasa rumoh geutanyoe, jeuet tikoh jak meududa lam rumoh geutanyoe. Pakriban cara taduek damé ngon pencuri, taduek damé ngon tikoh? Peue geutanyoe hana legal standing geutanyoe, peue hana legal status geutanyoe, peue hana status geutanyoe sebagai ureuëng po rumoh? Meunyoe ureuëng Aceh uroe nyoe dari ubit ka dipeukeureuja, apa kheun ka didoktrin deungon Pancasila, wajarlah iteubiet kalimat-kalimat bunoe, geupeugah lé adoe bunoe. Jadi geutanyoe uroe nyoe Teungku Damak neubuka até neuh. Padum droe ka ureuëng gubunur dari Abu Daud Beureueh sampai profesor, doktor, doktor dum hana teupeue-teupeue, kok carông-carông lagée Ibrahim Hasan, Hadi Thaib, bekas duta besar. Tapi han jeuet peuteupat Aceh kan, karena kuasa nyan bak jaroe penjajah, bak jaroe Indonesia. Han jeuet Teungku, uroe nyoe na dua boh kelompok, takheun laju kelompok pejuang dengan kelompok peukheun direbutkan gubunur nyan. Peue teuma jipeubuet? Nyang ipeuteupat tasiuroe, nyang 365 uroe teuma dirampok ipuplueng Aceh, u Jawa tadi. Ureuëng Aceh hana ibi sapeue, ureuëng Aceh hana dianggap. Nampak, nyang ka dipoh hana ipeuteupat. Nyang laén dipoh lom nyang uroe teuk, neukalon teuk. Jadi masalah jih uroe nyoe, geutanyoe ci neubuka até neuh lé sigoe. 79 thon ka iduek Indonesia nyan, peue teuma nyang teurasa lé? Bang Fadlun, kon nyan jeuet keu pertanyaan. Jadi teungoh tabuka até nyoe peue nyang droeneuh peugah kan. Jadi teungoh tabuka até, nyang jeuet pertanyaan jih bunoe nyan kamoe sampeuen kesepahaman. Berarti óh han seupaham lé, nyoe sah-sah gugur keudroe deungon sendiri jih. Ka lheueh lôn peugah bunoe Teungku Damak, MoU nyan hana seubatas di Helsinki. MoU nyan ka gadôh saja keu ujong-ujong, ujong uram-uram peungeut Aceh, ujong uram peungeut Aceh, UUPA. UUPA nyan berdasarkan hukum sipa-i, dikeluarkan tanggal 11 Juli 2006 oleh DPR RI, disahkan oleh Presiden. Neudeungoe peugah nyoe? MoU nyan hana lé ka itiek lam paya. Butir-butir jih nyang limong boh bab nyan, 71 butir, ka dijadikan padum, ya, padum ribée pasal ka menjadi UUPA, Undang-Undang Pemerintah Aceh, nyoe keu lôn ujong uram peungeut Aceh, 11 Juli 2006. Pakon 11 Juli 2006? Karena digodok keulai, dipeugét keulai, ya, diterjemahkan keulai. Sehingga peue mantong nyang ipeugah di Helsinki nyan ka dianulir banmandum. Contoh, masalah bendera. Bendera nyan jeuet beuék seubeutôi jih, tapi dianulir berdasarkan Undang-Undang PP Pemerintah Nomor 7 2007. Sedangkan MoU Helsinki 2005, PP Pemerintah sipa-i nyan, PP Pemerintah Nomor 7 tahun 2007, setiap bendera yang berlambang separatis diharamkan dinaikkan di Indonesia, dimumat ngon PP. Padahai nyan kan peuhadangan. Sedangkan MoU nyan tanggal 2005, tanggal 15 Agustus 2005. Sedangkan PP hanjeuet peuék bendera nyan nomor 7 thôn 2007. Malah lôn peugah bak Yusuf Kala jameun, ituri lôn saban jih. Hai Pak Yusuf, peue nyang hadang nyan? Oh, nyoe peraturan pemerintah, berarti kan hana fair awak kah. Ilôn lôn peugah nyan sayang keu ureueng geutanyoe hana muphom undang-undang. Ilôn kon sombong, neujak sikula huköm teungku. Kon huköm di sinoe, Pak, internasional. Kon lé peugah bak droeneuh. Jadi Mamadou uroe nyoe keuneuk peuet. Peue teuma nyang tabanggakan MoU nyan? Ureueng Aceh meutem pané, ureueng Aceh jipoh hana soe, meu-KKR hana jeulaih nyan. Na teupeue KKR? Komite Koordinasi tentang Aceh. Nyang jipoh ureueng Aceh nyang ka diakui-akui mantong hana jipeuteupat. Masalah jih uroe nyoe teungku, geutanyoe bèk sampai dipeungeut lé Jawa, ureueng Aceh mantong layôh geuh, mantong lalée geuh. Ipeugah treuk propaganda peuileh gubernur, piléh gubernur. Singoh teupiléh gubernur, hana teupiléh gubernur, ureueng Aceh teutap meutem pané geuh, teutap dijajah nyan. Nampak? Meunan ilée, teutap seumangat. Ah, nyoe teungoh seumangat nyoe. Meunyoe na ureueng laén peugah haba, peugah aju, hana ilôn saboh teuk nyoe na lom. Ah, Teungku Madi, ap Bumoe Syuhada siat. Ap Bumoe Syuhada, Teungku Madi. Murti Bumoe Syuhada, Murti, Murti. Mungkin tapeugah lagèe nyan, Bang Fadlun. Karena sesuai lagèe peue nyang droeneuh peugah nyan, berarti MoU nyoe kan ka hana lé, ka hana seupahaman lé. Meunan nyang tapeugah droeneuh. Jadi, jalan keluar uroe nyoe. Karena nyoe di Aceh ka lagèe nyoe hi, jalan keluar ci neupeugah. Meunyoe jalan keluar, oke, lôn jaweueb aju bah. Izin na Adoe Madi, droeneuh ureueng po rumoh. Jalan keluar jih Teungku Damak nyang lôn peumulia, Teungku Faruk dan rakan-rakan laén. Damak nyang lôn peumulia. Oke, ci peumaté mic lé. Oh. Oke, terima kasih. Ya, bèk dabli malon. Meunoe Teungku Damak. Ilôn lôn pahami ureueng droeneuh meunyoe peue lom tinggai di Aceh dalam situasi nyang morat-marit deungon ekonomi hana meuteuntèe uroe nyoe. Deungon seubeutôi jih sipa-i keudroe ka ipeubateue MoU deungon dipeugöt pemilu, pileg baroesa, piléh presiden tanggal 14 buleuen 2, 2004. Peue lom pilkada nyoe nyan hanjeuet seucara undang-undang pemerintah Aceh. Karena undang-undang pemerintah Aceh bak pasal 22, 21, 23, 24 nyan, setiap 5 thôn sigoe harôh piléh gubernur di Aceh sesuai dengan Lex Specialis Aceh. Tetapi nyan hana diindahkan, ka dibubarkan nyan. Nyan ureueng-ureueng nyang teken MoU amdeh geulawan Jakarta. Tapi peugah hana geulawan, karena memang hanjeuet geulawan, karena kuasa peunoh na bak Jakarta, lôn peugah bunoe kan. Nyan deungon sendiri jih ka ipeubateue lé sipa-i. Nyoe keu lôn ka innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Teuma ureueng Aceh hana muphom kadang. Watèe tapeugah lagèe nyoe, ipike tanyoe, tajak peugöt perlawanan kon ngon ureueng Aceh lôn peugöt perlawanan. Lôn peugöt perlawanan ngon sipa-i, hana hak jih dijak duek di Aceh. Meunyoe ureueng Aceh cit maté geuh harôh di Aceh. Geubeujuang di Aceh, neupeue Aceh sabab inan ka meuribèe thôn geuduek di Aceh. Pakon geutanyoe gabuek teuh peukara Aceh? Karena teulahé di Aceh kan. Pakon awak Amerika hana gabuek di Aceh? Karena kon ureueng Aceh jih. Kan simple. Jadi masalah jih uroe nyoe Teungku, ketika kesepahaman nyoe kon sebagai ingkrah ikheun, hana kekuatan hukum tetap, peue pasai geutanyoe gabuek ngon ata nyan? Sementara Aceh nyan, uroe nyoe soe-soe bumoe dipeuplueng keudeh, di ureueng Aceh dipeudeuk. Na neukalon penderitaan bansa Aceh, tameunanggroe mantong tujuan jih sejahtera, aman. Tujuan tameunanggroe dua boh jih, tujuan jih peue? Secure ikheun, secure arti jih aman. Keudua peue? Lheueh aman geutanyoe bèk deuk. Nyan tujuan tameunanggroe di donya nyoe. Tujuan tanyoe taudép di donya nyoe, tainvestasi di dunia, tatamong lam syeuruga. Deungon huköm droe teuh, huköm Islam. Kon ngon huköm gob, kon dipeurintah-peurintah lé gob. Nyoe sabe lôn peutrang bak ureueng Aceh, sekalipun na nyang teunak mama lôn hana iteumé deungoe. Hana peukara jih, ilôn wajéb lôn peugah ata nyan. Karena cukup seudeh uroe nyoe Kurdish ka gadôh nanggroe. Ka. Rohingya ka jeuet keu bansa peurahu. Peu kheueh ureueng Aceh singoh akan jeuet keu bansa lagèe Rohingya, atau lagèe Kurdistan, atau lagèe Betawi Jakarta ka gadôh nanggroe? Nyoe nyang Teungku Demak peureulèe neupike, bèk gabuek, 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 lam tong èk Jawa ureueng seupôt. Politik reuboh neubatèe Jawa ureueng seupôt. Hana meupeucap. Maka uroe nyoe ureueng Aceh harôh carông. Bèk tapike buet gob, tapike buet gob. Solusi jih peue? Ureueng Aceh peugöt jamaah keulayi, peukong mandum Baitul Mal seluruh gampông, ka kana keukuatan bansa Aceh na i gampông, kon di kota. Tapeukong keulayi nyang meunasah geutanyoe, beuudép Baitul Mal, beuudép hak fisabilillah, beuudép hak aneuk yatim, beuudép hak mandum nyang tujoh lapan boh snef nyan. Karena uroe nyoe ka dirusak lé awaknyan. Dan malah mandum pesantren ka dikuasai lé awaknyan mandum. Ureuëng di pesantren hana lé geupeugah Aceh Merdeka. Di meuseujid hana lé peugah Aceh Merdeka. Di meunasah tabalek uroe nyoe, tapeugah banmandum. Deungon tapeugah nyan Jawa nyan iplueng keudroe, lagée keujadian peucah Uni Soviet, lagée peucah Yugoslavia. Meunan maksud lôn, kon talawan ngon keukerasan geutanyoe. Karena geutanyoe bangsa nyang berakhlakul karimah, ureuëng Islam, ureuëng nyang na adab, ureuëng nyang na agama. Jadi pakon watée lôn trok lagée nyoe, ureuëng-ureuëng nyang hana seunang deungon Aceh Merdeka nyan ka sakét ulée. Nyoe meunyo hana lôn ék lôn, nyan kon ceurita pemilu, ceurita pilkada. Inoe lôn treun lôn langsong pilkada jinoe. Ladôm piléh-piléh sarong jaroe gaki Jawa uroe nyoe. Iji seunang droe, ureuëng droe hana seunang neuh, teutap meutem paneng neuh cit. Dak jeuem dawan, beutôi igoe-igoe neuh ngon lôn, droe teutap gasien neuh cit. Nyang kaya nyang keu nyai, nyang ipi pangkat di Jawa. Assalamualaikum, beda trip tak ada, Teungku Agam, mana tahu dengan Silakan, silakan, silakan. Nyang ka solusi ni, Jo, ka solusi. Tayang daripada mak solusi, keu nyoe kiban. Di lam nanggroe, maaf, bacut, Teungku Agam. Di kamoe lam nanggroe, ureuëng nyoe kan dari phon damé, dari langdé, phon putôh prup, tapi tuan. Tapi ban peugah itu lagée nyoe, kamoe, seakan-akan kamoe nyoe kan hana makna, hana barokah langdé. Hana makna. Padahai kamoe uroe nyoe, sabe keudroe droe kan péng mubibi. Aneuk meusakét, hana péng mumè rumoh sakét. Ureuëng solusi neujok kamoe kiban. Bék na hina kamoe lom sinoe. Kamoe jika tiep hina. Sinoe lam nanggroe lheueh hina cukup seudeh udeb. En ukuran 2 kilometer payah meujak ngon tapak, kon ngon Honda meujak, ngon tapak meujak. Dari phon damé troh han. Ngon Honda saboh hana lom, tapi kan uroe nyoe neutamong ureuëng ngon nak peugah lom peukara nyan. Solusi kamoe, oh, peukara prang lom. Puwoe beudé u Aceh, na muprang meuhan. Pasti muprang lom cit. Tapi meunoe maksud jih, ngieng aneuk bangsa uroe nyoe. Kiban pet dari langét sampai tueng uroe nyoe. Ira neuduek i luwa tapi neupeugah bah nyan. Ira mangat di kamoe sinoe lam nanggroe ngon meumaté, ngon meusakét kan hana meungon meunak jeuet. Meunan mak lôn, ha, Teungku. Ya, lôn tamah. Meunan nyang beutôi. Ka, Teungku Farouk, lôn peugah haba leubeh. Oh, silakan. Ya, nyoe berbicara ureuëng luwa nanggroe uroe nyoe, nyang berbicara gaya hana peue ka peugah hari. Tika na teupeue desya nyang peunjajah uroe nyoe, jajah nèk tanyoe, daya tanyoe. Uroe nyoe solusi di keudepan jih kiban tacok uroe nyoe. Nyoe bék kheun keu ureuëng lam nanggroe, tanyoe ureuëng nanggroe seb jra ka. Ikheun keupeue meudamé, keupeue nyoe, keupeue jih ikheun ureuëng lam nanggroe. Ureuëng sakét duek maté nyang glé watée nyan, ka lheueh muprang kira ayue, mubeudé hai geumali. Bék teuka peugah ma beudé mubu hai teupap, nyan sidum nyang glé. Uroe nyoe apabila ék lé woe ureuëng droe keunoe peubuet. Bék lé peugah ureuëng, jih beumeunan. Geutanyoe nyoe kira aju lagée boh trueng nyang jai, oh, taju mulie-mulie dah. Solusi uroe nyoe neubi solusi, bék neupeugah nyoe peugah jih, meunan mak lôn. Uroe nyoe geutanyoe treun lam glé ka dikheun cuak lé bansa lé gob laén. Peupatéh lôn. Lôn seundiri kan adoe aduen ku keureubeuen lam peujuangan, toh bak rumoh. Yah ku keureubeuen lam peujuangan. Tapi uroe nyoe na awak ban rayeuk lagée nyoe kan cuak keu geutanyoe, ipeugah peuhanco Aceh geutanyoe. Mangat até kiban ci peurasaan. Sedangkan cara geutanyoe keureubeuen lam glé, aduen keureubeuen lam glé, rumoh ditot, ureuëng-ureuëng chik meutem paneng troh uroe nyoe. Tapi uroe nyoe dijeuet kheun geutanyoe pengkhianat, dijeuet kheun geutanyoe ureuëng peubloe Aceh, dijeuet kheun geutanyoe bijèh cuak. Mangat até peuhan. Tapi uroe nyoe, nyoe keuh nyoe nyang peureulée peugah. Rayeuk awak inoe kai kheun geutanyoe peujuangan peugah cuak. Rayeuk awak inoe kai kheun geutanyoe pengkhianat bansa Aceh. Mangat até teuma, barokon tamusom geutanyoe, lam glé tamusom, tamuprang ngon baik, tapi kan ureuëng kai peugah geutanyoe cuak. Aci pike that. Mangat até teuma. Nyoe nyang peureulée peugah. Oke, oke, oke. Ka beureh nyan. Jadi, kon meunyoe meunurot lôn simak, Teungku Agam nyoe gobnyan kan geubangun narasi meunurot ureuëng-ureuëng peujuangan nyang geuteupeue huköm peujuangan teuntang Aceh Merdeka nyoe nyang ka geumeulakukan sumpah. Ha, jadi geubi ideologi-ideologi nyan lom supaya geupeutrang kiban nyang ka sumpah. Jadi meunan ingat lôn lah. Oke, sambung lom. Kiban, ka jeuet bacut bak lôn. Atau Bang Palun na neutanggapi lé? Jadi lôn rasa na neutanggapi. Göt, göt, bacut, bacut meunoe. Lôn pahami. Kan penderitaan bangsa Aceh nyoe luar biasa. Nyoe kan akibat penjajah mandum. Akhé jih geutanyoe kan kadang-kadang ipike tajak kheun keu bangsa kan salah dimengerti. Nyang lôn peugah nyoe untuk mengingatkan keulai geutanyoe adalah ureueng po nanggroe. Geutanyoe hana hubungan sapeue dengan sistem Indonesia, peu kheueh pilkada jih, pileg jih, nyan hana. Nyan mandum propaganda awaknyan, tujuan awaknyan nyak jih diduek 5 thon sigoe keulai, dilakée pengesahan bangsa Aceh ipeugah pemilu nyan untuk 5 thon sigoe. Peu kheueh penyelenggara negara jih nyang geukheun pilkada, pileg, presiden. Maksud lôn peugah nyoe sabe mengingatkan, karena geutanyoe nyoe kon jamé geutanyoe ureueng po nanggroe. Pakon duek nèk indatu geutanyoe nyoe geutem rôh darah rôh nyawöng cit jameun geupeucrok Belanda, geupeugöt prang cit. Karena nyan kan harta pusaka teuh. Teutama kiban talindungi harta pusaka nyan meunyoe hana melalui hukum internasional. Karena tanyoe akan menjadi warga negara internasional lagée jameun. Dan takembalikan hukum nyan lé geutanyoe, kan tamumat ngon ureueng, tamumat ngon hukum, karena hukum dasar nyan diakui lé internasional. Ilôn lôn peugah sabe kon lé peusalah ureueng, keupeue lé peusalah? Ma meunyoe na ureueng Aceh watée takheun lamiet, takheun antek penjajah, meunyoe meurasa jih, berarti keunong lah, meunyoe hana meurasa pakon keunong. Nyan kan konsekuensi ya. Ketika lôn peugah, nyan mandum gubunur, dari gubunur sampai keu cit nyan lumo. Peugah keudroe keu lôn wali pakon, karena ka dikeureuja bak gob. Mampu hanjeuet keureuja, meunurot secara hukum Aceh hanjeuet. Jadi lôn bri tanggapan nyoe kon lôn jak kheun-kheun keu bangsa Aceh, keupeue tapeumeurdeka nanggroe meunyoe takheun keu bangsa teuh? Hah? Leubeh gét lôn pribadi mantong kupeugöt perusahaan, kumita péng beuleu-leu, kujak keunoe kujak keudeh, kupo keunoe kupo keudeh mantong hana urusan ngon Aceh kan? Lôn warga negara Belanda kan? Karena lôn kalon ureueng Aceh nyoe na marwah geuh. Ureueng Aceh nyoe ka digila-gila geuh, masa lôn teupeue huköman han lôn bela keupeuntengan nèk indatu lôn nyang tinggai di Aceh nyan. Kon sok-sok pahlawan. Geutanyoe tameusumpah Aceh nyan. Ya, tapi kan tabela di luwa, tapi tengok kan hana makna lagèe tengok toh geunteuk bak punggong leumo meunyoe bak Jawa nyan. Saban cit, maka jih kan meunyoe peureulèe tabela, geutanyoe tatrôn keunoe, lah tapeugah bak aneuk bangsa dari Panglima Sagoe, Panglima Wilayah, Panglima Aceh Sumatera. Kiban cara geutanyoe beumeusaboh. Nyan nyang peureulèe jih. Tapi ureueng aneuk bangsa nyang sinoe nyang beurokon teunjra, tuh ureueng matai teunjra. Dipeubuet lagèe peugah salah, dipeubuet meudeh peugah salah. Nyoe nyang peureulèe tapeugah, nyang peureulèe nyoe ramè that ngon lôn cara-cara nyoe sakét hana ngon meuubat. Lah keu pre, tanda jih. Akon pre kadang-kadang atra-atra mai bèh peubloe, beun patéh. Hanco that. Seudeh mak meuingat. Ngon musakét hana ngon dia jeungeuk. Kon ka teunang. Oke, assalamualaikum. Nyoe Teungku, rakan-rakan nyang laén, nyoe lôn di dalam cit, sama cit. Sama lagi berarti, kunci hana lé dalam perjuangan, hana lé dalam perjuangan. Tapi nyoe neuingat Teungku. Ya kan? Ka teror tanyoe Teungku, rakan-rakan. Tanyoe saboh, tiga tanyoe, tiga lahé. Tiga lahé dipeurunoe lé wali. Jadi jinoe na tanggong jaweueb tanyoe. Ateueh sumpah geutanyoe. Ya, jinoe cit tamiké keu beudroe. Beutôi pun hana lagèe peugah lé Bang Balon. Cit na alo-alo, neupunyueng-punyueng. Hai. Halo. Ha. Nyang berbicara keu nyan. Jaringan hana merdeka lom. Jaringan hana merdeka. Bang Fahlun nyoe bagi geutanyoe ureueng awam beutôi. Tapi nyang na paket nyang 5 miliar sapo bèk neujak peugah beutôi nyoe. Oh, awaknyan cit hana urusan awaknyan, nyan. Ngon peujuangan ni, awaknyan ka minta nyan. Ka galak langsung ke Jawa, mun painan. Hai, kiban lôn, na izin lôn peugah haba? Kiban lôn. Izin, izin, peugah aju, peugah aju, peugah aju. Bang Fahlun. Lôn ngon Bang Fahlun mantong. Jadi kan, droeneuh kan gadôh neupeugah droeneuh ahli hukum. Landasan hukum yaitu undang-undang. Undang-undang nyan untuk kemaslahatan rakyat. Keu nyan jih. Watèe neubahas teuntang undang-undang UUPA bunoe, neukira droeneuh ka innalillahi gara-gara hana dipeuduek Pilkada thôn 2022. Ka nyan. Cuma landasan jih meunyoe kamoe inoe nyan leubeh keupada keumaslahatan umat, bék tumpang tindih, karena di pemerintah pusat dipeugét pilkada serentak, Haji. Ya, lôn nak sagai, karena kebijakan nyang dicok nakeuh oleh gubernur inoe, oleh petinggi di Aceh. Ka saboh, meunyoe neupeugah undang-undang UU PA nyan ka innalillahi, lôn tanyong bak droeneuh. Soe rai, peu kheueh keuputusan MK nyan kon dikheun undang-undang, seudangkan keuputusan MK nyang sama-sama tateupeue uroe nyoe nyan mengikat dan harus dilaksanakan oleh negara. Tapi di Aceh, karena na UU PA terbantahkan undang-undang MK nyan, keuputusan MK nyan dengan alasan threshold untuk pemilihan gubernur di Aceh. Nyan teubantahkan. Dengan sendiri jih, pernyataan droeneuh UU PA ka innalillahi nyan terbantahkan, Bang Falun. Nyan ci neujelaskan bak lôn nyan. Bak kamoe pih. Ka, teubeutôi jih lôn hana hak lôn jak peutupat huköm peunjajah di Aceh, karena lôn ureueng Aceh Merdeka, nyan hareuem. Cuma kan tanyong lôn jaweueb. Teubeutôi jih dasar jih hana hak, kon domain lôn, karena lôn bék lé lôn peutupat undang-undang jih, meupeue Jawa mantong bék peusumpah inoe aju luwa. Ka pulo awak mat beudé, awak poh bansa Aceh. Ma meunyoe droeneuh ka cinta MK, cinta undang-undang Indonesia, nyoe urusan droeneuh. Bang Falun, bék duit, bék duit. Droeneuh bunoe nyang peutupat undang-undang UU PA nyan droeneuh. Bah, ilôn, maka jih droeneuh kan hana neuturi status. Hana tuoh cara droeneuh. Neudeungoe status lôn. Oleh, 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 oleh. Neudeungoe lôn, lôn luruskan lé. Pakon lôn timbul pertanyaan nyoe, karena droeneuh nyang peuphon UU PA nyan ka innalillahi berdasarkan neujok contoh hana dilaksanakan pilkada thôn 2022. Na neupeugah bunoe. Kan nyan jih. Silakan. Deungon dipeugét pemilu nyan beumakna hana dihargai lé undang-undang PA nyan kan. Nyoe lôn teubeutôi jih, lôn peugah status lôn bunoe supaya jeulaih. Lôn hanjeuet lôn peugah peukara nyoe sabab nyan ata peunjajah. Man pakon kan tanyong lôn peujeulaih, maka jih neudeungoe dasar ilée, oke? Ka jeuet. Berdasarkan keputusan Presiden peu keu MK, peu keu DPR RI tentang undang-undang di Aceh, karena awaknyan punya hak, karena sika mantong Aceh mantong dijajah lé Indonesia. Peue mantong nyang ipeugah uroe nyoe galak-galak jih, teumasok dilanggar undang-undang PA. Contoh, phon uroe jih, na teuingat neuh pasal 256 tentang pemilihan independen. Nyan pemilihan independen seb sigoe, karena GAM hana lom na partai politik gohlom teudong PA. Pakon nyan watée dipeugah di judicial review di MK, aneuk nyan lakée meu'ah ka teuseubut nan. Ibrahim, bukon Abdullah Puteh geuék, padahai gobnyan kan narapidana, nyan hanjeuet. Pakon di Aceh ipeujeuet? Karena ka dilanggar lé MK. MK dengan sendiri jih ka melanggar undang-undang PA. Pakon jilanggar? Karena jih leubeh tinggi daripada undang-undang PA. Maka meunyoe tamumat ngon UU PA nyan hana keuneulheueh, karena undang-undang PA nyan hanya di Aceh, tetapi leubeh tinggi undang-undang nyang di Jakarta. Maka lôn peugah peue mantong nyang ipeugét lé peunjajah sah-sah mantong, karena nanggroe mantong bak jaroe peunjajah. Maka undang-undang PA nyan galak-galak awaknyan lah ketika dibatalkan pemilu dipeugét secara Pegang ka hana lé. NKRI. Ha, meunyoe mantong tapakai ata awaknyan, teutap geutanyoe meuramah. Meuramah, meuramah. Dan leubeh meuramah lom karena lagée tapeugah bunoe solusi jalan keluar hana teujaweueb, meuramah teuma mandum. Jadi hana solusi teuleubot. Kan kiban na solusi Teungku. Solusi jih uroe nyoe, peukong jamaah, izin Teungku Demak. Tapeukong jamaah, tapeugét lagée jameun geutanyoe. Bila peureulée ci meuseue ureuëng droeneuh hana jak bak pilkada. Dia paksa. Nyan, nyang neupeugah lagée jameun, wali geupeugét cit, struktur nanggroe nyoe beumeuna ureuëng-ureuëng dalam struktur nyan. Ternyata uroe nyoe daripada setelah mangkat droe geuh wali nyoe hana lé. Jadi hana meutuho rujuek jih nyang tapeugah umong na ateueng ureuëng na peutuha. Jadi hana tatuho meurujuek pih. Jadi maséng-maséng pelaku jih keudroe cok nanggroe Aceh nyoe priek-priek menurut pemikiran droe maséng-maséng. Tuah tapeugah meunan. Nyan ka beutôi. Uroe nyoe Menurut lagèe droeneuh ba, agam ata Allah, seumiké ju lagèe droeneuh, di kamoe dalam seumiké ju lagèe ureueng dalam. Jadi, Aceh nyoe nyang keu lagèe nyan. Bebe jeuet jeuet seumiké, sabab hana po ilèe. Kiban cara huköm. Meunoe, lôn lakèe meu'ah nyoe karena na keugiatan lôn bacut. Leubeh kureueng lôn lakèe meu'ah, bak kuasa lôn, lôn lakèe meu'ah beurayeuk bak ureueng droe. Bah, tetap semangat dan istiqamah. Göt, göt. Aceh tetap merdeka saboh uroe. Hana tapeubuet, tanyoe peubuet lé aneuk geutanyoe. Hai, ya, meunoe mantong, hai. Nyoe kupeuingat bak droe mantong. Nyang bèk neupeusalah ureueng. Kon ureueng nyan cok damé, pat limong droe ureueng nyan, lawan ureueng nyan, lepai. Bèk uroe nyoe bèk na peugah kamoe leumo nyoe, keubeue jih, Jawa, segala macam. Nyan ureueng nyan lawan uroe nyoe cok damé. Nyan hak geuh nyan.